Күндү саха телевити көрөөччүлэрэ үтүө киэһэннэн. Нам улууһун Эҥсиэли хочотун историятын аан бастакыннан суруйан, дьонун-сэргэтин, олоҕун, үлэтин көрдөрөн үйэлэргэ сүппэт кинигэни суруйан, хомуйан, дьоһуннаах кылааты кэлэр көлүөнэ ыччакка кэриэс бэлэх хаалларбыт киһиннэн Терентий Иванович Замятин буолар. Кинигэ Саха сиригэр нууччалар кэлиэхтэриттэн бүтэһик пятилетка сылларыгар диэри кэми толору суруйар статистическай управление дьиҥнээх сыыппараларыгар олоҕурбут чахчылары көрдөрөр. Терентий Иванович олорбут олоҕо ураты тыыннаах, ол курдук статистика, экономика эйгэтигэр биллэр суолу-ииһи хаалларбыт киһинэн биллэр. Бу салааҕа кэскиллээҕи түстээбит, сарсыҥҥыга акылааты уурсубут дьонтон биирдэрэ. Кини 1904 сылтан саҕалаан статистическай үлэҕэ участковай, территориальный инспекторынан, экономиһынан сааһын тухары үлэлээбитэ. Дойдутугар Намҥа Нам сопхуоһун парткомунан, Нам оройуонун тыа хаһаайыстыбатын производственнай управлениетыгар главнай бухгалтерынан, главнай экономиһынан, салгыы Нам оройуонун информационнай суоттуур станциятын начальнигынан үлэлээбитэ. Терентий Иванович СССР социалистическай учетун туйгуна, РСФСР үтүөлээх экономиһэ, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, РСФСР Киин статистическай управлениетын Бочуот кинигэтигэр киллэриллибит Нам улууһун ытык киһитэ, Компартия, тыыл, үлэ бэтэрээнэ, кыраайы үөрэтээччи. Үйэлэргэ үтүө холобур Терентий Иванович Замятин 100 сылыгар диэн күндү көрөөччүлэр биһигин бүгүн Терентий Иванович Замятин туһунан эһиэхэ кэпсээри, билиһиннэрээри, сырдатаары быһа эпииргэ үлэбитин саҕалаатыбыт. Саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ көрөн сэргээн эрэҕит. Эпиири Роман Алексеев ыытабын. Күндү көрөөччүлэрбит онон бүгүҥҥү биэриибитин бука диэн, сэргээн, болҕойон көрүҥ диэн эһигини ыҥырыах этибит. Онон күндү доҕоттор, бүгүн студияҕа ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыны кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Юрий Вячеславович Дьяконов, Нам улууһа муниципальнай район баһылыгын солбуйааччыта, үтүө кэһэннин. Александр Васильевич Кириллин, Максим Кирович Аммосов аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһын устуоруйатын өрөспүүбүлүкэтээҕи түмэлин сэбиэдиссэйэ, Нам улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин түмсүүтүн салайааччыта. Үтүө киэһэнэн. Софья Дмитриевна Кобякова, Нам улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, үтүө киэһэннэн. Раиса Николаевна Дьяконова, Николай Михайлович Рыкунов аатынан Намнааҕы киин модельнай библиотека сүрүн библиотекэрэ. Сөп. Егор Романович Леонтьев 1976-86 сылга Комсомольска совхоз сылгы иитиитин зоотехнига, үлэҕэ туйгунун иһин мэтээл кавалера, үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун бэтэрээнэ, Сүрбэһэ үйэҕэ спорт сайдыытыгар чулуу киһитэ бэлиэ хаһаайына, Нам улууһун уонна Хамаҕатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үтүө кэһэн. Үтүө кэһэн. Өп Андрей Терентьевич Замятин, Терентий Иванович Уола, Туллук хаара ырыа айааччылар түмсүүлэрин салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Нам улууһун уонна Ленскэй, Хатыҥ Арыы нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо үтүө кэһэн. Сөп Прасковья Романовна Протопопова, Нам улууһун Никольскайдааҕы Иван Серафимович Шарапов аатынан сири туһаныы түмэлин дириэктэрэ, култуура туйгуна. Дьэ, доҕоттор, бу курдук биһиги эпиирбитигэр маннык састаабынан үлэлиэхпит. Билигин салгыы 1998 сылга Нам телестудия үлэһиттэрэ Николай Жирков уонна Андрей Замятин устууларын болҕойуохха, Терентий Иванович дойдутун туһунан этэрин сэргээн болҕойон көрүөххэ фондаттан устуу. Мин 1925 сыллаахха ахсынньы ый алта күнүгэр саамай тымныы будурхан саҕана икки былаас кирбиитигэр Мурчуку нэһилиэгэ диэн Нэһилиэккэ билиҥҥитинэн төрөөбүт сирим Никольскай сэлиэнньэтигэр киирэр. Аллара Сэдэҥ арыыта диэн баар Лена өрүскэ. Ол Сэдэҥ арыытыгар соҕуруу уһугар Собуон диэн сир баар эбит. Онно төрөөбүппүн. Кыһын. Онон Мурчуку нэһилиэгин киһитэбин да диэхпин сөп, Ньукуускайбын да диэхпин сөп. Билигин ол Садаҥа арыыта Ньукуускайга киирсэр. Былыргыта бу Мурчуку нэһилиэгэ диэн сүрдэ улахан нэһилиэк. Холобура, ити Мурчукуга киирэллэр этэ былыр ити билиҥҥитинэн Хатас буойун диэн торуо хамыстаах сирдэрэ, кинилэр алаастара, арыылара. Уонна Ньукуускай территорията. Бартыһаан билиҥҥи бөһүөлэгин ортотугар чүөмпэ баар күөл. Ол күөлтэн хоту өттө барыта мурчукуга киирсэллэрэ. Аны туран бу мурчуку буоллаҕына нэһилиэгэ итинэн салгыы арҕаа тахсан ити табалаах үөл сиринэн иһин бырдьакыларынан Хамаҕатта икки ким Үөрэ Хомустаах билиҥҥитинэн уруккутун Хомустаах нэһилиэгин икки ардынан тиийэн Ойуун ууһа уонна Первэй, Второй Атамайдар диэн кэлин Горнайга барбыт нэһилиэктэр границаларыгар тиийэн анньыллар. Атыҥҥа эттэххэ, Нам улууһун былыр ортотун курдуу ыһыппыт нэһилиэк. Өссө 1930 сыллаахха диэри районирование буолуор диэри. 1930 сыллаахха олунньу 10 күнүттэн ылата Яцци ыйааҕынан саҥа оройуоттар тэриллиилэринэн сибээстээн нэһилиэктэр уларытыллыбыттара. Инньэ ити Хатас буойун буоллаҕына бэйэлэрэ туспа туруох хамыстаан нэһилиэгэ диэн буолбуттар. Ордук. Онон күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги Терентий Иванович этиитин, санаатын көрөн аастыбыт. Билигин дьоттон сыыйа-бай биһиги кэпсэтиибитигэр киириэххэйиҥ. Өссө төгүл киэһэннэн, онон бу Терентий Иванович эһиги өйгүтүгэр санааҕытыгар хайдах иҥэн хаалбытай, туох өйдөбүллэр баалларый, киһи оттон тугу этиэн, ырдатыан сөбүй диэнтэн интэн саҕалыаххайыҥ баһаалыста. Ким? Мин, мин Терентий Иванович ити сирин дойдутун бэйэтэ төрөөбүт сирин кэпсээтэ. Ону салгыаттан бу кини үөскээбит сиригэр мин эмиэ төрөөн үлэлээн хамсаан улааппыт оҕо этим. Ол иһин оҕо кини үлэлээбит төрөөбүт Сэдиҥ арыытыгар Сэдиҥ арыйан обургу арыы тыһыынчаттан тахха гаалаах сир иннэ урут холкуостар баалларын саҕана үс холкуос Киров холкуос, Ленин холкуос уонна Калинин холкуос сирдэрэ тыһыынчаттан гаалаах ордук сир уонна хойукка еры тыһыынчаттан таххалыы туонна от оттонор ходуһалаах сир. Онно буоллаҕына тон мин уордахпына от мунньутугар сылдьаммын көрдөхпүнэ өтөхтөр бааллар этэ. Ол өтөхтөргө улахан баҕайы булгунньахтар. Ол булгунньахтар буолхатту били сүөһүлэрин сааҕын мунньан элбэх сүөһүлээх дьоннор киэнэ булгунньах саахтара булгунньах курдук улаатан. Оннуттан онно туһалыыр булгунньаайан арыы соҕуруу өттүгэр баар этэ. Оннук элбэх туохтартан онон кинилэр төрүттэр оттон эмиэ син сэниэ соҕус кыанар дьон буолан элбэх сүөһүлээх буоланнар оннук булгунньах үөскүөр диэри оттон олордохторо. Онтон сайылыктара буоллаҕына Ньукуоскай бөһүөлэгиттэн 5 биэрэстэ үөһэ Хаалаах эбэйиэн сир ол эмиэ сайылыкка 125 га иэннээх сайылык сирэ. Онно бу кини өбүгэлэрэ хос-хос эһэтэ туһалыыр оҕонньор аатынан бааһына баар. 32 гаалаах обургу оччолорго биир киһи төлүгэр 32 гаа диэн элбэх буолуо. Ону барытын солоон ол сүрдээх үчүгэй бааһына ойоҕоһугар айас ферма ыкса турбута. Онно биһи ол фермаҕа ийэлэрбит дояркалыыр буоланнар оҕо ааспыт онно ааспыта. Оччолорго туох оскуолаҕа дьабараны бултуурга дьэ сорудах биэрэллэр этэ. Онуттан биһиги ол бааһына тулатыгар дьэ дьабара буола үөскүүр. Онуттан эмиэ капкааннаһан бултаһан оннуттан ол туу бааһына тулатынан сүүрэн улааппыт оҕо буоллаам дии, оччолорго оҕо буоллаам дии. Онон ти ол сайылыкка буоллаҕына эмиэ элбэх ыал олорбут сайылыга ити атын сиргэ бааһыналара буоллаҕына сэтии яабыт диэн уонна Винокуровтарга Балбаара өтөҕө иэйэн эмиэ кэҥэс соҕус бааһыналар бааллар этэ. Онто саамай улаханнара ити ол туһалыыр бааһыната этэ. Онон итинник онон бу Кини ол бааһын ортотугар туһалыыр оҕонньор олорбут өтөҕүн онно баар. Ону көрдөххө сүрдээх элбэх тутуу баар. Ол тутуу буоллаан оттон бу сүһаас тутуллубута уонна дьиэ-уот тутуллубута элбэх. Онон сэниэ оҕус оҕонньор быһыылаах диэн бэйэм биһиги толкуйдуубут уонна бу бааһыната сүрдээх сэлиэһинэй бурдук сөбүлээн үчүгэйдик үүнэр бааһыната этэ. Бу сопхуостар ыһыллыбыттарын кэннэ истэр бааһына хаһаайыстыбата кыратык бурдук аһаайдыбыта. Онтон бааһынай хаһаайыстыбалар тохтообуттарын кэннэ эмиэ билигин эйэс ол онно от-мас үүнэн ол бааһына кыайан туһаныллыбат бу кыахха киирдэ оннук онон бу Терентей Иванович үөскээбит улааппыт кини дьоно сэргэтэ өбүгэлэр олорбут сирдэрин ити мин сырдаттым итиннэ сыһыаннаах курдук сананаммын итинник. Андрей Терентьевич, дьэ аҕаҥ туһунан. Ата туһалыыр туһунан этэн аһарда ити мин аҕам туга хос эһэтэ буолар буоллаҕа дии. То кини бэйэтэ айылҕаттан ураты дьоҕурдаах киһи диэн ити аҕам кэпсиир этэ. Ол курдук холобур кини сылгыны, сүөһүнү олус табыгастаахтык бурдук бэйэтэ эмтээн өтүөрдэр ньымалаах эбит. Онуттан ол иһин кинини туһалыыр диэн ааттаабыттара буолуо. Онуттан кини ону таһынан сүрдээҕин уһанар киһи эбит маһынан. Оттон ити ол сылгыны, сүөһүнү эмтиирин туһунан холобур ити туох аҕам аҕатыттан истибитин миэхэ кэпсиир буоллаҕа дии. Холобур ити оччолорго Гаврил Эверестеп диэн партизанскай этэрээт хамандыыра ата атаҕын тоһуппутун ону дьэ бу манна биир туһалыыр диэн эмчит баарын истэн ыҥыттаран ылан хайаабыт. Тохтолго ардыбыт, ол кайта салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраатымаҥ, тэйимэҥ, бииргэ олоҥ, биһиги угуйукка бардыбыт, онтон кэлиэхпит. Терентий Иванович Замятин 100 сыла бүгүн оттон бу биһиги эмиэ биллэр-көстөр киһибит туһунан студиябытыгар ыҥырылан капиталистарбытын кытта түмсэн олороммут кэпсэтэ сырдата олоробут доҕоттор, онон биэрибитин сэргээн көрүҥ. Кини уола оттон бу аҕатын туһунан үчүгэй бааты кэпсии сырдата олорор, үлэтин туһунан эттиҥ, дьонун Салгыы эттэххэ, ол ыҥыттаран ылан ол Гаврил Эверестеп сэттэ күн иһинэн аппын атаҕар туруорбатаххына таһааран ытан биһиэм диэн бирикээс биэрбит. Ону буоллаҕына то кэбис туох элэхэ маннык тостуулааҕаты киһи сэттэ күнүнэн кыайан атаҕар туруорбат 10 күнүнэн аҕал диэн көрдөспүт. Ону буоллаҕына ол сөп дьэ 10 күнү биэрэбин диэбит. Ону тохсус хонугар уже өтүөрдэн бэйэтэ мииннэн көрбүт, онтон 10 күнэ туолбутун кэннэ биэрдэҕэ дии. Ону ылан бэйэтэ мииннэн хаамтаран көрөн баран дьэ сүрдээх күүстээх эмчит эбиккин диэн махтанан икки куул эбиэс сиэмэтин биэрбит үһү. Оннук онтон буллаан ол мин аҕам аҕата эмиэ онтон удьуордаан эмиэ сүрдээн уһанар этэ. Уһанар да этэ, оһохчут Уйбаача диэн ааттыыллар этэ. Онтон атах таҥаһын булларар этэ дэгиттэр. Онтон онтон удьуордаан бу аҕам эмиэ иллэҥ кэмигэр уһанар, хайыыр эмиэ итинниккэ эмиэ сүрдээх ыстаҕас этэ. Онтон аҕабыт туһунан өйдөбүл диэн буоллаҕына миэхэ маннык Кини наһаа суруксуттуур этэ. Постоянно хуруйан таххарытан оскуолаттан үөрэнэн кэллэхпитинэ хуруйа олорор буолар, хуруйа олорор буоларына онтон ити кэнники бииргэ алтыспыт дьонноро эмиэ сөҕөн-махтайан этэллэр этэ. Наһаа түргэнник материалы хуруйар диэн. Онуттан ити холобур кини бу Эҥсиэли хочотуор диэн кинигэни суруйан баран, ол кэнниттэн Хамаҕатта нэһилиэгин историятын, Торо Хомустаан нэһилиэгин историятын, Салбан нэһилиэгин историятын, доруобуйа харыстабылын историятын туох да үрдээх элбэҕи суруйар. Ону мин билигин просто хадары сөҕө саныыбын, хайдах кини итини барытын успейдиир эбит. Миэхэ Маннык туохтара хури диэтэхтэринэ олох сыһан-соһон нэһиилэ аҕыйаҕы дии суруйабын дии. Аны киһи өҕөр. Уонна сыыппараны өйдүүрэ үрдээх күстээх этэ. Аны сааһын тухары били стат управление үлэлээбитэ. Статистика эйгэтигэр төрдүнтэн таха үлэлээбитэ. Ол иһин да буолуоттан бу РСФСР үтүөлээх экономиһа буоллаҕа дии. Вот оннуттан манна бу Кобякова Софья Дмитриевна кэлэн олорор. Бу Терентий Ивановы кытта өр сылларга бииргэ алтыһан үлэлээбитэ. Статистика үлэлиир кэмин эмиэ хапсан, онон бэйэтэ эмиэ кэпсиэҕэ. Мин 1982 сылтан Сэбиэт секретарьгар талыллан үлэҕэ киирбитим. Ол хаҕына Терентий Иванович Ривска үлэлии сылдьар этэ. Ити ааҕар суоттуур станция диэҥҥэ. Оннуттан биһиги сэбиэт секретарьдара нэһилиэккэ бу хаһаайыстыбаннай кинигэни сыл ахсын толорон, киһини сүөһүнү бартын учуоттаан, кыһыл төһө кыһыл оҕо баарый, оскуолаҕа хас кылаастарынан хас оҕо үөрэнэрий, туох баар киһини бартын учуоттуубут. Сүөһүнү аһы бартын эмиэ хас ыанар ынаах ньирэйгэ сылларынан арааран бу тиҥэһэ гин диэн бартын чээннук араараммыт учуоттуубут сылгыны эмиэ бартын сыл ахсын. Онно холобура ол быыһыгар эмиэ бу дьон олоҕо дьаһаҕа благосостояние диэн ааттанар буолаа дии. Төһө үрдээбитин холобура билээри биһиэхэҕэ маннык ыалга төһө хас ыалга холобура стиральнай баарый, телевизор баарый уонна даже истиэнэ чаһыта, билисибиэт, матасыыкыл, массыына даже буоллаҕына маннык көбүөр. Көбүөр буолана роскошь буолла дии. Ону бу дьоннор төһө маннык билигин олохторо дьаһахтара тупсубутуй диэн темаҕа ол оннук бартын учуоттатар этилэр. Холобура ол хаҕана мен партизан сельскэй хэбиэтигэр үлэлиирбэр холобура телевизордаах киһи нэһилиэккэ 2-3 эрэ. Ахсааннаах. Аха. Нэһилиэк хоҕуруо өттүгэр биир, холобура хайра ыалга хото өттүгэр биир, ону дьэ ыаллар мунньустаннар киирэннэр оннук телевизоры киэһэ ахсын көрөллөр. Киэһэ алтаттан игин холбонор быһылаах этэ саха сирин телевизора. Оннук курдук онтон буоллаҕына өссө ону таһынан аны бу нэһилиэктэр биһиги үлэбитин хаһаайыстыбаннай кинигэни график быһыытынан сыл устата кэрийэн бэрэбиэркэлииллэр. Ол хаҕына ити Ревиска ким үлэлиир этэ? Павлов Валерий Павлович диэн. Ким Егор Романовичта билэллэри булар аскыта. Она кэлэн дьэ тугу эрэ сыыһа хуруйбута буолуо диэбит курдук холобура дьээн сыыһаҕын сөпкүн бэрибиэркэлииллэр. Онуттан ол хаҕына биһиги үрдээх хэбиэттэр эппиэтинэстээх бары дьэ суот-учуот маннык отчуот туттарар буоллахпытына бэйэ-бэйэбитигэр телефоннаһан хайаан хайаатын төһөлөттүүн дьэ төһө үчүгдүк оҥордуун диэн бэйэ-бэйэбит эмиэ маннык ситэрсэн көмөлөсүһэн итинник туохтуур этибит инньэ онтон наһаннык улахан тугу сыыһаны булбаттар этэ онуттан холобура сыл ахсын бэрибиэркэлэнэр холобура первый класска киирбит оҕо быйыл үөрэммит буола эһиил иккис кылааска игин барыта таккыыта деген оннук суруллар. Эбэтэр холобура ким эрэ армияҕа барбыт оҕо, эбэтэр үөрэххэ киирбит оҕо эмиэ хаһыс курса барыта оннук хаһаайыстыбаннай кинигэ көстө сылдьар. Ол оннук курдук оттон хас биирдии нэһилиэк сэбиэттэрэ бартын оннук учуоттаан кэлбиппит. Онон мин Терентий Ивановиһы кытта бииргэ сэргэ үлэлээбит дьоллоохпун диэн этиэхпин наадалаах. Уоннаттан итиннэ хас да сыл үлэлээбиппит уонна кини кэнники мин эмиэ бу нэһилиэккэ баһылыкты сылдьыбытым 2997 сылтан. Ол онно кини миэхэ кэлэн бу нэһилиэк историятын үөрэтиигэ гин бэйэтэ суруйан аҕалан архивнай материалы аҕалан үчүгэй кэпсээнигин көмөлөһөр этэ. Нэһилиэнньэни кытта көрсөр этэ. Онон оттон мин эмиэ сүрдээҕин ытыктыыр, убаастыыр киһим. Норуокка чугас киһи этэ. Норуокка чугас киһи. Александр Васильевич. Мин ахтан аһар буоллахпына мин кинини кытта чугастык алтыспыт сылларым это 85 сыллаахтан улаата. Аҕана мин ити комсомол кэккэтигэр активист буолан булан райкомол бюротугар уонна партия бюротугар иккиэннэрэ чилиэн этим. Терентий Ивановичтыын алтыһар этибит, син балайда. Онно Терентий Иванович мин олох туох билиҥээҥҥэ диэри олох саамай сэмэй киһи курдук көрөр этим. Дьону кытта алтыһа даһыртаҕына туора көрдөөҕө нардааҕа да кэпсээтэхтэн кыратык мичик гынан баран оннук туох эрэ тугу эрэ толкуйдуу сылдьар киһи. Холобура, 95 сыллаахха бастакы кинигэтэ тахсыбыта. Ону ол биһигини эмиэ билиҥҥитэ эбитэ буолла ханна эрэ улахан аудиторияҕа сүрэхтээһин буолуохтаах. Кини буола аҕыйах киһини көмөлөспүт дьонун мунньан тыаҕа тахсан онно күһүн бэйэтэ кэпсээн ол кинигэни ырытыһан иҥиннээн оннук курдук тэрээһин ааспыта. Уонна то ити этэн аһарбыттарын курдук сүрдээх үлэһит этэ. Уонна билигин мин санаабар туох буолла. Бу биэриибит эмиэ биир суолтата диэн эдэр ыччат билигин ити холобура Ленин диэн партия диэн сопхуос холкуос диэн туохтарын билбэт буолла. Ханнык эрэ кэмҥэ олох итини үөрэппэт буолбут кэмнэрэ ол иһин буоларбыт Терентий Иванович нөҥүө биһиги ити ыччаттарбытыгар ити урукку кэмнээҕи ити кэмнээҕи эһэлэрин эбэлэрин үлэлэрин олохторун сырдатыыга бу кыраайы үөрэтиигэ дьиҥинэн Терентий Иванович туох буолбатах историк буолбатах этэ. Ол гынан баран кини патриот буолан бу дьонун сэргэтин дойдутун историятын үөрэтэ бэйэтэ баҕатынан үөрэтэ сатаабыт киһи. Ону холобура мен маннык этэр буолахына кини тоҕо итинник элбэх ситиһиилэрдэ диэтэххэ мен партия рукуму инструкторын үлэһиртахпына уонна идеология дьон хэбидисаһаана киниэхэ элбэхтэ дьэр. Бэйэтэ да звоннуур, боростуой телефону аһаҕана, сотовай суох буола. Бэйэм да звоннааммын ыйыталаһан дьиэтигэр киирэбин. Ону остуолугар хасса да 9 чааска үлэҕэ бара курдук кэлэн олорор, күнүс эбиэттиир эбит, киэһэ эмиэ обедтан киэһэ олорор, пенсия сылдьар киһи буолбут, үлэлээбэт киһи. Халтыһын иһин кэтэн олорор Халтыһын иһин кэтэн айаннаан. Онно мин холбура эбиэттэн киэһэ ыҥырдаҕына киирэбин, онно этэр, бу дьэ кыратык мөлтөөн ыллым, скорайда кэлэн бардылар, укол туруордулар, онтон бу үчүгэй буоллум иҥин диye олорор. Оны туох эрэ сорудах берер киниэхэ ханнык эрэ статья наада бол. Күн устата хуруйан уже хассар да ол материалы бар оҥорбут буолан тахсар этэ. Онно холобура маннык кини били статистикаан үчүгэй сапыра үчүгэй буолан холобура үс улуус күрэхтэһэбит биһиги. Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас уонна Нам улууһа. Сүүрбэччикэ сыл күрэхтэһии буолар. Онно Терентий Иванович Нам делегациятын састаабыгар киирэн онно кыттыбыт буолла Нам улууһа кыайан тахсар. Ол сыыппараларын бырыһыаннарын барытын сөпкө ааҕан. Онтон Терентий Иванович суох буоллаҕына үксүн хотторон тахсаллар. Үксүгэр Мэҥэ Хаҥаластар кыайан тахсаллар. Уус Алдан уонна Нам улууһа айахта кыайбыта түһүлбэ сыл устата. Терентий Иванович айахта комиссия киирбит быһыылаах. Онно кырдьык Терентий Иванович бэйэтэ бу холобура аҥардас ол историяны үөрэтииннэн эрэ буолбакка өссө уус-уран самодеятельноска кыттар, онно туох материаллары биэрэр этэ уонна отуччака хоһоонноох этэ, онтуйуттан биэс хоһооно ырыа буолан ыллана сылдьаллар. Диэтэ Андрей Терентьевич билэр, кини билин туохтаан. Онон та кини билин биһиэхэ сүрдээх улахан холобур буолар киһи. Онон быйбы Нам улуһун кыраайы үөрэтээччилэр тумус туттар киһибит. Уонна биир бастыҥ киһи буолан бу республикаҕа Саха сирин краеведтэр диэн кинигэ тахсыытыгар оттон бастакыннан ону кини аата ааттана сылдьар. Онон биһиги кинини билигин аатын үйэтитиигэ бу кини төрөөбүт күнэ билигин биһиэхэ улууспутугар туох улууспут баһылыга өйөөн Нам улууһун краеведтэрин күнэ диэн ааттанаары турар. Бу төрөөбүт күнү ахсынньы сэттис чыһыатыгар. Дьолус үчүгэй эбит. Онон эмиэ итинник үчүгэй хононнаахпыт. Онно бу үлэ туһунан сүрүн информацияны биһи улууспут баһылыгын солбуйааччыта Юрий Вячеславович биэрэрэ буолуо диэн. Дьэ истиэххэ. Тоти биһиги Наммыт улууһун биир тумус туттар биирдэстэрэ тумус туттар киһибит Терентий Иванович Замятин 100 сыла тиэрдэтиллибитин курдук. Онтон онно кини юбилейный тэрээһиннэрин үрдүк таһымҥа ыытарга биһиги улууспут аҕа баһылыга Юрий Никитич Слепцов анал дьаһалынан хамыһыйа тэриллэн үлэтин аҕалаабыта. Ол хамыһыйа председателэ буолабын. Оннотон улахан билигин тугу күүһү-уоҕу үйэтитиигэ уурабыт. Кини ити сырдык аата кэнэҕэски ыччакка эдэр көлүөнэҕэ хааларын курдук гына упор оҥоһуллар. Алтыс чыһылаҕа улахан дьоҥҥо кини аатынан төрдүс төгүлүн ыытыллар конференциябыт буолуохтаах. Бэһис чыһылаҕа оҕолорго конференция буолар. Научно-практическай конференциялар. Оннуттан үйэтитиигэ тохтуруйуп буоллахха, Нам улууһугар үс нэһилиэккэ кини аатын сүгэр уулуссалар бааллар. Уонна оттон ити мааҕын этин аһарбыттара 91 сыллаахха Эҥсиэли хочото диэн үрдээх улахан биһи күн бүгүҥҥү дылы туһана сылдьар кинигэбит тахсыбыта. Ону оттон переизданияҕа ыытаммыт 200 экземплярынан билигин хоҕуруу куоракка хакаастааммыт бу төрөөбүт күнүн бэлиэтиэхпит дылы кэлэрин кэтэһэн олоробут. Дьолу сүгэбит. Хаҥардыллан. Саҥардыллан тахсан турар. Билигин биһиги угуйукка барбыт доҕоттор, ол кэйтэ салгыы кэпсэтиэхпит, онон дьэ ырааппакка тэйбэккэ, сэргээн, көрө истэ олоруҥ диэн ыҥыра хаалабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телеметигэр олох үһүгэр биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьонон биэриибитин салгыы ыытабыт. Терентий Иванович Замятин 100 сыла бу кини туһунан, кини оҥорбут үтүөтүн, кылаатын туһунан бүгүн кини биир дойдулаахтара кэлэн кэпсиһирдата олороллор. Онон дьэ биэриибит уочараттаах түһүмэҕин саҕалыыбыт. Билигин биһиги эмиэ архивнай устууттан саҕалыаххайыҥ доҕоттор. Ол курдук Терентий Иванович кинигэтэ хайдах тахсыбытын кэпсиирин билигин дэһиэхэ көрдөрөбүт. Куоракка Саха СССР управлениетыгар старшай экономиһынан үлэлии сылдьаммын командировка сылдьар этим улуустарга. Онно сылдьан Чурапчы тахха сылдьаммын эдьиийим аахха тас тыҥырааҕынан да буоллар эдьиийим аахха Москвин Дарья Васильевна хоно сытан биир ыһылла сытар тугу көрдүм. Кинигэ. Алламмыт кинигэни. Ыламмын ону хамыйан көөттүм. 1917 сыллааҕы Саха сиригэр барбыт перепись материалын кинигэтэ эбит. Только ол инньэ гэннэ суох буолтар. Кэлбит туттан хайсы таҥаастар. Онно буоллаҕына Нам, Уус Алдан, Боотурускай нэһилиэктэр это улуустарын киэннэрэ сыыппаралара бааллар эбит. Ону булан бараммын мин санаатым. Бу үчүгэй материал сылдьар эбит, исходнай. Манна олоҕураммын мин төрөөбүт улууһум, оройуонум, Нам оройуонун сыыппаратын чинчийэммин туох оҥоруохпун справочник хаты бэлэмниэхпин. Билигин үлэбэр тиийдэхпинэ ол стат управлениеҕа бэйэтэ архыыптаах эмиэ. Уонна оттон сыыппаралар барыта антах бэйэбитигэр бааллар. Онон ол онтон хасыһаммын хата манан дьарыктаныһыкпын диэн оннук өй 1961 сыллаахха муус устар ыйга саҕалаабытым. Онтон үһүс учуонайбытым буоллаҕына, дьэ, кими кытта кэпсэттим. Эмиэ Иннокентий Захаровстыын. Федоров Михаил Михайлович диэн юридическай наука дуоктара профессор. Былыр манна биһиэхэ Намҥа прокурордаах илбитэ. Ону бэккэ билэр этим. Ол ону көрдөстүбүт. Сонуттан үүт диэтэ. Көрүөҕүм диэтэ. Ону дьэ ол ыыппыппын буоллаҕына көрөн баран эмиэ дьэ кини сүрдээх үчүгэй рецензияны суруйан ыыппыт этэ. Ол рецензията баар этэ. Ону буоллаҕына кини туох болдьохойдаах улахан үлэлээбиккин биир оройуон историята буолан баран уопсайынан бу Саха сирин киин оройуоттарыгар хабааннаах соҕус диэн особенно Бархайгар оройуоттарыгар диэн уонна бу үлэ бэчээккэ таҕыстаҕына кэнэҕэһин кэнэҕэс Саха сирин бары оройуоттарыгар маннык үлэлэр бэчээттэнэллэрэ буоллар улахан бэйэтэ энциклопедическай материал буолуо этэ диэн. Саха сирин историятын дириҥэтэн үөрэтиигэ бу улахан туһалаах материалынан дьарыктаммыт атыттарга холобур булуохтаах эбит диэбитэ. Ол рецензиятер инньэ диэн эмиэ суруйбут этэ. Вот, онон бу кинигэ хайаан даҕаны бэрт сотору бэчээттэнэн тахсыан наада диэн. Кинигэ буолан диэн. Уонна аҕыйах кыра-кыра эмиэ замечаниелардаах этэ. Ити курдук, Нам телестудия үлэһиттэрэ Николай Жирков уонна Андрей Замятин устууларыгар Терентий Иванович кинигэ, кинигэ туһунан ханаатын архыып устууттан ити тоҕуонаҕас сыллаах буолаах ди доҕот. Тоҕуонаҕас сыллаах. Ону көрөн астыбыт, чахчы архыып диэн баара үчүгэй. Биһиэхэ бүгүн Раиса Николаевна библиотекарь киһи буоларын быһыытынан кинигэлэргин бүгүн тутан кэлэн олороҕун. Кинигэлэри дьонум баһаалыста эйиэхэ тылы биэриэххэ. Терентий Иванович ото тибээтеппитин курдук кини бу төрөөбүт улууһун историятын үөрэтиини 1961 сылтан утумнаахтык саҕалаабыт эбит. Уонна оттон бу сылларга кини архивтарга сылдьан, Национальная библиотека сылдьан докумуон бөҕөнү хомуйан, бу 1991 сыллаахха бу икки кинигэни таһааттарбыт Эҥсили хочотугар диэн иккитэ тахсыбыт. Бу биир кинигэ бу Покровскайдааҕы типографияҕа бэчээттэнэн тахсыбыт, онтон биирэ бу Саха сирин кинигэ издательствота бэчээттэнэн тахсыбыт. Дьэ, ити кэнниттэн кини бу үлэтин кэҥэтэн, 1996 сыллаахха бу кэҥэтэн, бу үлэтин кэҥэтэн ити таһааттарбытын сили хочотугар диэн, манна оттон кини бу архыыптарга үлэлээн, бу центральный архыыптан Москваттан эмиэ бу сурук хоруйан манна эппиэт ылан кини бу манна 1632 сыллаахха бу хаһаактар биһиги оройуоммутугар иккис хомустаах нэһилиэгэр кэлэн остуруок туппуттарын туппуттарыттан бу манна саҕаланар. Уонна оттон кини бу архыыптарга үлэлээбит буолан бу докумуоннара, суруйбут докумуоннара барыта ссылкалаахтар манна. Уонна оттон бу кинигэтигэр кини бу революция иннигэр биһиги улууспутугар ханнык сыылынайдар кэлэн олорбуттарын туһунан манна билиһиннэрэр уонна бу саҥа олоҕу олох иһин охсуспут биһиги биир дойдулаахтарбыт политическай государственнай деятеллэр Максим Кирович Аммосов, Илья Горович Винокуров туһунан эмиэ манна суруйбута. Уонна оттон бу кинигэтигэр кини бу сүрдээх элбэх тугу хабан суруйбут. Ол курдук бу манна кини бу холбоһуктааһын, сэрии иннинэ, сэрии сылларын, сэрии кэнниттэн 12 пятилеткаҕа диэри кини манна сүрдээх элбэх докумуоннары киллэрбит эбит. Оннуттан бэйэтэ экономист буоларын быһыытынан бу манна кини бу былыргыттан Нам улууһа бу 96 сылга диэри бу социальнай, экономическай, культурнай сайдыытын эмиэ бу кинигэтигэр киллэрбит. Оннуттан бу кинигэни ти бэйэтэ эппитин курдук учуонайдар итэрсиэн хоруйбуттара. Онну ти ким Михаил Михайлович Федоров бу манна кини бэлиэтээн эппит бу улуустарга бу республика үрдүнэн бу улуус историятын аан бастаан бу Терентий Иванович таһаттарда диэн кини бэлиэтээбит эбит бу кинигэ бу кинигэни хэп уонна ити рецензия хоруйбут учуонайдар бу үлэтин бу кандидатскай үлэҕэ тэҥнээх үлэ диэн сыаналаабыттар эбит бу үлэтин сөп. Уоннаттан бу кини айар дьоҕурдаах киһитэ. Ол курдук кини бу 1946 сыллаахха Булуҥҥа комсомолга үлэлии сылдьан ити күһүрдээҕи педучилищеҕа литературнай куруһуок үлэлээбит эбит. Манна дьарыктанан кини бу сылга 46 сыллаахха ити балыксыт ырыата диэн бастакы хоһоону суруйбут эбит. Бу хоһоону ити Булуҥ хаһыатыгар тахсыбыт эбит. Уонна оттон бу биһиги улууспутугар Отуу уота литературнай түмсүү диэни бу поэт, суруналыыс, биһиги биир киэн туттар суруйааччыбыт, бу Николай Михайлович Рыкунов туохтаабыта төрүттээбитэ, этии киллэрбит 1967 сыллаахха биһи айар дьоҕурдаах дьоммутун түмэн маннык түмсүү тэрийиэххэ наада диэн эппитин бу Терентий Иванович бастакыннан өйөөн бу дьэ манна мунньах тэрийэннэр кинилэр бу отуу уота литературнай түмсүүнү 1967 сыллаахха тэрийбиттэр һэ Интэн онтон уота бу отуу уота күн бүгүҥҥэ диэри олох үлэлээн кэллэ тигинэччи билигин даҕаны үлэлии турар уонна кини айар дьоҕурдаах киһи быһыытынан бу Хочом дьонугар аныыбын диэн кинигэтигэр манна сэттэ ырыата, 34 хоһооно, биир поэмата киирбиттэр. Бу кинигэтигэр сөп. Уонна бу кини хоһоон хоһоонугар бу тугу матыыбы хуруйбут эбит бу биһиги эмиэ биир дойдулаахпыт иккис хомустаахтан төрүттээх композитор Григорий Новгородов бу манна хастарыатыгар матыып хоруйбут эбит. Ону бу Эҥсиэли хочото Нам сирэ диэн ырыатын ырыатын ырыата билин хорга анаан хоруйбут эбит. Инньэ гынан бу биһиги Ньургуһун народнай хор күн бүгүҥҥэ диэри бу ырыаны эмиэ туохтаан кэллэ, ыллаан кэллэ. Уонна бу олох иһин охсуһуу диэн ити кинигэтэ. Бу кинигэтин кини буоллаҕына кыайыы биэһин сылыгар биэһин сылыгар таһаарар былааннаах эбит. Ол гынан баран рукопиһа сыппыт эбит. Онтон бу 10 сыл буолан баран бу кыайыы 60 сылыгар таһааттарбыт эбит бу кинигэтин сөп. Бу кинигэтин иннигэр оттон бу Максим Кирович Аммосов 1923 сыллаахха бу Автономная Якутия диэн хаһыакка бу улуустар, нэһилиэктэр бэйэҕит историяҕытын үөрэтэр үөтэр үөрэтиэххитин наада диэн ыҥырыы таһаарбыт эбит. Ону бу Терентий Иванович бэйэтэ ахтыытыгар баар, мин бу Максим Кирович Аммосов эппит тылын бу олоҕум тухары толордум диэбит эбит. Уонна бу манна бу Арҕаа фроҥҥа уот сэриигэ сылдьыбыт дьоннор биир дойдулаахтарбытын кини бу дойдуларыгар эргиллэн кэллэхтэрэ дии. Кинилэри сирэй көрсөн, кинилэртэн бу ахтыылар ылан манна сүрдээх үчүгэй ахтыылар бааллар. Бу сэрии туһунан сөп. Уонна бу Куонта кириэс туһунан кинигэ бу 2022 сыллаахха тахсыбыта дии. Бу буоллаҕына ити уола Андрей Терентьевич бу рукопиһын ылан туохтаабыта, таһааттарбыта. Бу Куонта кириэс, кириэс буоллаҕына бу урут биһиги куһаҕан ыал диэн нэһилиэк ааттаах эбиппит. Ол онтон дьэ бу Куонта кириэс нэһилиэгэр бу уларыйыытын туһунан манна суруйбут. Ол курдук манна 11 11-ис үйэттэн саҕалаан бу 1997 сылга диэри туохтаабыт хабан суруйбут манна эмиэ бу наммыт киинин нам улууһун социальнай-экономическай культурнай сайдыытын бу манна эмиэ сүрдээх киэҥник кини киллэрбит эбит Уонна бу сүрдээх интэриэһинэй эмиэ кинигэ баар ыччаттарбар кэс тылым диэн. Бу манна буоллаҕына бу Терентий Иванович бу оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр бу кэс тылын суруйбут эбит манна. Билигин биһиги тохтолго бардыбыт. Онтон салгыы кэпсиэхпит доҕоттор. Бииргэ олуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн оттон бу ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбыт Терентий Иванович туһунан үчүгэй бааты кэпсии олороллор. Биһиги оттон бу тохтобулга барыахпыт иннигэр кини оттон бу суруйбут кинигэлэрин туһунан Алиса Николаевич бааты кэпсии олорбута. Ити оттон дьонугар эргэтигэр хаалларбыт кинигэтиттэн тохтообутуҥ. Бу ыччаттарбар кэс тылым диэн сүрдээх үчүгэй эмиэ кинигэни бу оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр хаалларбыт кини. Бу манна кини кимтэн төрүттээҕин, хантан хааннааҕын барытын сүрдээх үчүгэйдик бу манна суруйбут эбит сөп. Уонна манна бу төрүччүтүн схеманан көрдөрбүт. Манна көрдөрбүт. Аха, уонна оттон бу наһаа үчүгэй бу тыллардаах интэриэһинэй баай кинигэ бу холобур атын да дьоннор оҕолоругар ыланнар эмиэ ааҕыахтарын сөп буоллаҕа дьиэбэт да дьэ бу кэс тылларын оҕолоро сиэннэрэ хос сиэннэрэ дьэ бу аҕаларын эһэлэрин хос эһэлэрин кэс тылын толорон билигин республика араас муннуктарыгар таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уонна оттон бу төрөөбүт дойдута бу Мурчуку Муччуку иккис хомустаах диэн бу эмиэ бу Терентий Иванович материала уонна манна бу биһиги улууспутугар бастакы баһылык Дмитрий Федотович Алексеев материалларын хомуйан биһи кыраайы үөрэтээччибит иккис хомустаах олохтооҕо Мария Алексеевна Гоголева бу кинигэни таһааттарбыта. Бу кинигэни таһааттарбыта. Онуттан бу кинигэҕэ эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бу 1632 сыллаахха манна хаһаахтар кэлэннэр бу иккис хомустаахха бу остуруок туппуттарын туһунан манна эмиэ бу ким материала киирэн турар Терентий Иванович материала. Уонна бу манна буоллаҕына бу оти кыраайы үөрэтээччи Мария Алексеевна манна 2010 сыл ыһыл 12 1013 сыллары эбэн бу эмиэ сүрдээх үчүгэй кинигэни таһааттарбыта. Үлэлэрин кытта билиһиннэрдэххэ итинник, оттон Терентий Иванович сүрдээх элбэх үлэни бу хаалларбыт эбит. Онуттан биһиги буоллаҕына бу үлэлэри биһиги билигин сырдатар, бу киэҥ араҥаҕа тарҕатар туохтаах буоллахпытчы, эбээһинэстээх сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьар буоллахпытчы. Прасковья Романовна, эйигин истиэх баҕарыллар. Биһиги Никольскайдааҕы сири туһаныы музейа бу биир дойдулаахпытын Терентий Иванович кини бу үлэлэрэ кини статистическай дааннайдара биһи музейбытыгар улахан тугу көрдөрөр эмиэ хөп көмөнү оҥорор. Оннуттан биһиги музейбыт буоллаҕына сири кытары үлэлээбит дьоннору, улууспут дьоннорун кэпсиибит. Онно олох сөрөһөп, оннуттан туох улахан өҥөлөөх диэн ааҕабын. Оннуттан музейбыт 1993 сыллаахха ыам ыйын 21 күнүгэр аһыллыытыгар Терентий Иванович бэйэтэ кэлэн бу кини бу Эҥсиэли хочото кэпсээбит кинигэлэрэ ол кинигэлэрин бу кини машинописнай бу тугунан бэчээттээбит кинигэтэ. Ол онно кини бу тугар буоллаҕына бу бэйэтин автографа баар, бу манна кини бэлэхтээбит күнэ уонна бу манна бэйэтин хаартыскатын килиэйдээн уонна бу кини Мурчуку нэһилиэгин Никольскай аннынан Сэдэҥэ арыытыгар бу дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ диэн бэйэтэ суруктаах, автографтаах. Бу биһиэхэ улахан улахан сыаналаах экспонаппыт буолар. Оннук. Сөп. Онон ону кытары биһиэхэ Терентий Иванович портрета бар. Павлов Федор Федорович үлэтэ. Итигирдик онно өссө оттон биһи музей, музей, школа уоннуттан Андрей Терентьевич саҕалааһынынан 2010 сылтан дии 10 сылтан Замятинские чтения диэн 5 сыл буола-буола бу юбилейнай дататыгар Замятинские чтения улуусна ити ааҕыылары оҥоробут. Оҕолоругар аны туран буоллаҕына биир отто бу биһи нэһилиэк бу ытыктыыр киэҥ туттар киһибитигэр диэн ааттаан 2015 сыллаахха уулусса аатын иҥэрии буолбута. Вот. Ити курдук үйэтитин буолла. Тоҕуһун сылыгар, тоҕуһун сааһыгар дии. Ол оннук буолбута, инньэ гынан үйэтитии үлэтэ салҕанан бара турар. Онуттан бу маннык экспонаттардаахпытынан отто биһи киэҥ туттабыт. Хөп, онно тоти билэн турар 100 сыл диэн отой улахан түгэн буолар буоллабат да. Чахчыттан бу эһиги чулуу киһигит сүүрбүт көппүт үлэтин хамнаһан дьоҥҥо эргэ аһырдатар эмиэттэн биир улахан сыал соруктара буолла. Вот эти этен аастыгыт холобура тэрээһиннэр булара тураллар диэн. Илэргэ холобура төһө көхтөөхтүк ыччаттаргын кытталлары тэрээһин өттүгэр холобура тохтур буоллаха хайдаҕай? Тэрээһин өттүгэр оттон биһиги мааҕын этэ этэн аһарбытым курдук сүрүн тирэхпит ыччаттарга буолар туһайыллар. Тоҕо диэтэр оттон туохтан кэнэҕэски ыччакка хаалан истэҕин ахсын бу киһи үтүө үлэтэ, аата, олорон ааспыт олоҕо үйэлэргэ хаалар буолла дии. Онон итиннэ улахан ити тэрээһининэн ити Прасковья Романовна эппитин курдук Замятинскай ааҕыылар буолаллар. Ону таһынан научно-практическай конференция улахан дьоҥҥо эмиэ ыытыллар. Онон ити бүгүн хайаатар да этэн аһардыахха наада бу Терентий Иванович Замятин краевед быһыытынан ити мааҕын этэн аспыттара республикаҕа эмиэ краевед быһыытынан биллэр биһиги Нам улууһугар биир бастыҥ краеведпыт хаҕалааччы ити кини Эҥсиэли хочотугар суруйан хаалларбыт үлэтэ мааҕын эппитим курдук остуол кинигэтэ биһиги күннэтэ туттар дааннайдарбыт кини статист быһыытынан үлэлии олорон суруйбут сыыппаралара олуччу туох да уларыйыыта суох сыыһата суох итиннэ киирэн биэрбитин эмиэ Иннокентий Захарович Кирашапкин үчүгэй баай ахтыытыгар суруйан хаалларар. Олох краеведтар бары олуччу кэтэ ханаата суох бу олох сөптөөх дааннай диэн туттар сыыппараларбыт буолаллар диэн үдэ үчүгдүк суруйан хаалларбыт. Эмиэ онон оттон кини те сыыппараларга үлэлээбит эйинэ барыта өйүгэр сылдьара тимаҕын эмиэ аһарбыттара түүн иһигэр улахан баа статьялары үлэлэри оҥорон таһааран иһиннээн киллэрэрэ эмиэ киһини сөхтөрөр дии. Оттон ти Бары манна заалаҕа олорооччулар кинини кытта бэйэлэрэ илэ алтыспыт дьоннор мин былаанаттан хомойуох иһин арый эдэр буоламмын ити кэпсээннэртэн бу аҕа саастаах доҕоттор кэпсээннэриттэн ахтыылартан эрэ билэбин уонна ити видеофрагменнарынан Оннуттан сөҕөбүн, махтайабын, үрдээх улахан үлэни оҥорон хаалларбытын уонна биир сүрүн улахан арыйыыта буолар бу киин государственнай архивка 81 сыллаахха дии ахсынньы сэттис күнүгэр төрөөбүт күнүн хасыҥҥытыгар диэбит курдук запрос оҥорор манна Бекетов Петр Бекетов кэлэ сылдьыытын туһунан оннуттан ону кини киниэхэ эппиэтэ 82 сыллаахха Петр Бекетов 32 сыллаахха бу Нам сиригэр-уотугар бастакы остуруогу Михаил Федорович Романов царь всея Руси аатыгар остуруок тутан хаалларбытын туһунан запиһа буолар. Ити улаанаттан билиҥҥи кэмҥэ биһиги Сахабыт сирэ Россия холбоспута 395 сылыгар, 400 сылыгар ити олох сүдү улахан архивный документ буолар. Биир улахан үлэтэ ити буолар. Онуттан биһи итинэн киэн туттабыт, уонна ити өттүгэр эмиэ билигин кэккэ үлэлэри ыыта сылдьабыт Нам улууһа бу Терентий Иванович саҕалаабыт үлэтин күн бүгүҥҥэ дылы бу краеведтарбыт да буоллун, бу культурабыт буоллун, мэрияны кытары эмиэ Дьокуускай куораты кытары соглашение чэрчитинэн улус Нам улууһун салалтата эмиэ итиннэ кэккэ былааннардаахпыт оннуттан инники сыаллар-соруктар бааллар. Оннук. Оттон дойдуха, дьиҥ дойдуха, дьиҥ патриот киһи диэн Терентий Иванович кини холобурдаантан этиэххэ сөп да. Бу курдук оттон улууһун туһугар эмиэ оҥорбута, суруйбута үгүс буолар буоллаҕа. Онно ити кэпсиил уруҥҥут эттигит кини ити айар даҕаны эйгэҕэ хоһооннордоох диэн, бэл ити биэс ырыата матыыптан ырыа буолбута диэн, баттан Андрей Ити өттүн холобур этэр буоллаххына. Итиннэ бу Андрей Терентьевич этиэх уонна Андрей Андреевич тугу этиэн сөп. Ити холобура бу билигин биһиги кини улуус туһунан кинигэлэрин туох. Күнү сен нэһилиэктэр тустарынан кинигэлэр хойбу. Ол туһунан Андрей Терентьевич эмиэ ахтан ааһыы диэн этэр. Дьөрө. Аһатын те бу маар неме ахтан аһарбыппыт курдук кини бу улуус историятын буолбакка нэһилиэктэр историяларын эмиэ суруйдахтара дии, суруйдаҕа дии. Холобур, Чакамаҕаттан нэһилиэгэ буоллун, Салбан нэһилиэгэ, Иккис Хомустаах нэһилиэгэ, Онно доруобуйа харыстабыла. Онон билигин оттон бу биһиги улуустааҕы киин библиотекабыт ити рукопистары оцифровкалаан электроннай базаҕа киллэрэн турар сорохторун. Оннуттан киниэхэ аналлаах материаллары билин сүрдээх элбэх материал бар дии биһиэхэ билигин ити электронный варианынан. Вот оннуттан баҕа санаабыт диэн кэнэҕэс бу Ити кини рукопистарынан холобур ити рукопиһын бэйэтин эрэ аҥардас бэйэтин эмиэ хадыра гынан кинигэ курдук оҥорон таһаарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Тоҕо этэргин ити инник үлэ улахан сыраттан тахсар буоллаҕа дии. Ол буоллаҕына инник бэйэтэ рукопись быһыытынан сыттаҕына кини дьоҥҥо эһэргээ кыайан тиийбэт буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бу кыраайы үөрэтээччилэр, ыччаттар үүнэр көлүөнэ туһаннын диэн холобур оннук оҥорон кэбиһиэххэйин диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Вот оннук. Оннуттан бу ити Юрий Вячеславович эппитигэр бу эбэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу бу Москватааҕы туох архив архивка бу суруйбут суруга бу баар. Бу бэйэтэ я гражданин такой-то, Замятин Терентий Иванович, член клуба боевой, боевой трудовой славы диэн буду хуруйбут, запрос оҥорбута. Оннуттан бу ону киниэхэ бу направляем информацию диэн бу тимарын эппиппи курдук бу 82 сыллаахха суруйбутун кэннэ үс ыйынан уже кэлбит бу. Аха, онно онно дьэ бу Петр Бекетов ыраахтааҕыга суруйбутун туһунан бу материалы барытын ыыппыттар. Аха, били. Ото бу Петр Бекетов ыраахтааҕыга суруйбут суруга сүрдээх киэҥ элбэх буоллаҕа дии. Ону именно конкретно кини боппуруоһугар эппиэттээннэр бу суруйбут туохтар информациялара барыта бу манна сылдьар. Вот, онтон бу сүрдээх сыаннай материал буолар биһиэхэ. Онтон бу бу материал сүнньүнэн биһиэхэ бу хаста даҕаны ити Ыстаара диэн сиргэ торуох хомустаахха экспедиция үлэлээн турар. Онтон кэнники үлэлээбит экспедиция бу 2002 сыллаахха тахха Оннуттан бу Нам телестудиятыттан мин бу телестудия директорын кытта Кирюшапкин Николай Захаровичтыын онно таххан кинилэр үлэлэрин хамнастарын сырдатар сыаллаах соруктаах онно эмиэ кытта сылдьыбыппыт. Оннуттан археолог бу учуонай Яковлев Вильям Федорович уонна археолог учуонай Попов Василий Васильевич уонна онтон да атыттар кэлэннэр Раскопка үлэлээбиттэрэ. Оннонтон 180 метрэ уһуннаах киһи уҥуоҕун таһаараннар сиһилии үөрэтэннэр сукуна таҥастаах, кугас баттахтаах киһини таһаараннар үөрэтэн, онтон фрагменнары ыланнар соҕуруу экспертиза ыыппыттара. Вот. Инньэ гынан сүрдээх күүстээх үлэ ыытыллыбыта. Вот оннуттан ото бу кэнники ыһылларга итинник экспедицияны таххан үлэлээһин тон хомуйуох иһин ыытылла илик. Оттон ол остурук турбут сирэ били улахан уу кэлэн ыллаҕа дии. Вот онон ол гынан баран ити сыыр үрдүгэр били хаһаактар көмүллэ хөппүт сирдэрэ буолуон сөп диэн ону дакаастыыр ыаллаах кэлэн үлэлэһи дьүһүттэрэ. Вот ону үрдээх үчүгэй, интэриэһинэй эмиэ материал. Онон билигин бу саҥа эдэр кыраайы үөрэтээччилэр биһиэхэ үрдээх элбэхтэр. Бу Кириллин Александр Васильевич кыраайы үөрэтээччилэри халай сылдьар. Терентий Иванович үлэтин ханнаан утумнааннар. Онон мин эрэнэбин. Оттон салгыы бу улуус историятын, Нам улууһун историятын, олоҕун салгыы үөрэтиэхтэрэ диэн улахан эрэллээхпит. Онон биһи биир баҕа санаабыт диэн эмиэ бу инники ыччат бу историяҕа бэйэтин төрөөбүт дойдутун үөрэтэр буоллун диэн онон осеннан биллиилээх историктар таҕыстынар диэн этиттэн кэмиттэн кэмигэр ити оҕолорго замятическай ааҕыылары билин тыыта сылдьабыт кэпсээтибит. Вот оннук оттон ол баҕа санаабыт тутулу дии саныыбыт. Мин ааҕааччы быһыытынан бэйэм санаабын ити ыччаттарбар кэс сыл диэн кинигэтигэр тохтуохпун баҕарабын. Ити аҥардас бу бэйэтин эрэ аймахтарыгар буолбатах бу элбэх дьон ыланнар холобур оҥостуохтарын сөптөөх кинигэ. Онон бу маннык холобура ааҕан атын дойон бэйэлэрин оҕолоругар иитиигэ, дьиэ кэргэн иитиитигэр улахан саамай эмиэ сыаналаах кинигэннэн мин итини ааҕабын. Ааҕааччы быһыытынан этэбин. Эти холобур ыччаттарбар кэс тылым диэн кинигэни суруйан хаалларбыта биһи ломугура хоҥмахтанабыт аҕабытыгар. Тоҕо диэтэргин онно аҕатын аҕатын ууһунан бэйэтин ийэтин ууһунан төһө кыайарынан архыыбы хасыһан бэйэтэ сүрдээх күүскэ үлэлээбит эбит. Уонна буоллаҕына сүрдээх дириҥник үөрэтэн, уонна оттон бэйэтин даҕаны санааларын, бэйэтин оҕо сааһын, эдэр сааһын сүрдээҕин үчүгэйдик кэпсээн суруйбута ити биһиэхэ сүрдээх улахан туох буолла көмө. Олор ити кинигэ хуаабит олор биһи билиэн дьэ төрүттэрбитин дьэ бу билиэн дьэ үөрэтэ сатыыр диэтибит. Биһи олохпутун үрдээн чэпчэттэ диэн саныыбыт. Ити кинигэни таһааран уонна оттон бу Егор Романович эппитин курдук ити кырдьык атын Бэйэтин дьонугар аҕа уустарыгар, ийэ уустарыгар кырдьык холобур буолар кинигэ дии саныыбын. Оннука. Хөп онуттан аха Үйэтитии өттүгэр тохтуур буоллахха дии, биллэн турартан һин биир былааннар, көрүүлэр баар буоллахтара дии. Инньэ холобура хайдаҕый? Туох эһиги бэйэҕит этиилээххитий, аналааххытый? Ити Андрей Терентьевич эппитин курдук, ити кини киин государственный архивка били көрдөһүүтүгэр эппиэтин кэлбитин ити барытын биһиэхэ 2002 сыллаах оһаҕана улууспут баһылыга Дьяконов Альберт Николаевич этэ. Онно ол республика бары учуонайдара тахсаннар, ол мунньаҕа историческай наука доктора Иванов Василий Николаевич Алайн ыыппыта. Онно отто бу Саха сирэ Россияны кытта холбоһуутугар бу Нам кинээһэ Мымах сүрүн оруолун кини дипломатическай көрүүтүн уонна бу остуруок Нам сиригэр иккис хомустаах эргэ тутуллубутун иһин туһунан барыта. бигэргэммитэ. Аһам бастакы улахан бигэргэнии онно буолбута. Анал резолюция ылыллыбыта. Уонна то ити Терентий Иванович үлэтин онно учуонайдар үрдүктүк сыаналаабыттара. Махталан ытыс тыаһа бөҕө буолбута. Мин ол конференция научно-практический конференция секретарь этим. Онон олох барытын сөпкө билин кэпсээн биэриэхпин гынан баран аһаа уһун элбэх киһи кыттыбыта. Оны те Пантелеймон Пантелеймонович Петров эмиэ историческая наука кандидата Дюкскорос литописиһа диэн ааттанар ученый эмиэ бүгүҥҥэ диэри ити боппуруоһу бигэргэтэн олорор. Онон ити ити теманы сырдатыыга Терентий Иванович бэйэтин улахан кылаатын киллэрэн турар. Ону биһи билигин билиҥҥи сорукпут диэн итини барытын ыччаттарга тиэрдиэхпитин наада. Ити ханнык эрэ били уларыта тутуу кэмигэр историябытын ити аанньахтыба курдук буола сылдьыппыт үөрэппэт кэммит кэлэ сылдьыбытыгар учебниктар уларыйа сылдьыбыт кэмнэригэр онно ити сүрдээх элбэх киэҥ салаа ити ыччат ол бэйэбит историятыттан тэйэ аалбыта. Ити сөлүгэр түһэрэбит, онно киэн туттар киһибит Терентий Иванович буолар. Онон бүгүн холобура ол туһунан биһиги кэпсэтэ олоробут дии. Онон кини аатын түбүтүтэн Краевед күнэ диэн олохтонно биһиэхэ билигин ити биһи атын улуустарга итинник Краевед күнэ диэн өссө сорох үгүс улуустарга суох буолар. Билигин биһи өссө бастакыннан ити Краевед диэни киллэрэн эрэ. Уонна бу аҕыйах хонуктаата биир краеведпыт Модут нэһилиэгэр Лукинова диэн биллэр эмиэ краеведтаахпыт. Екатерина Афанасьевна. Екатерина Афанасьевна ол кини эмиэ хоһоонньут иҥин ол кини тугун краеведскай үлэ хайысхатынан диэн отчуотун оҥорбута. Онно эмиэ туох диэн буола. Нэһилиэк кыраайы үөрэтээччилэрин күнэ диэн олохтуурга нэһилиэк баһылыга Гоголев Ефим Фимич сөбүлэҥин биэрдэ. Биһи хайаан да олохтуохпут итинник күн. Ол аата биһи бэйэбит историятын үөрэтиигэ төннөн эрэбит. Улуус эрэ таһымыгар буолбата нэһилиэк таһымыгар. Атын улуустарга холобур буолуохпутун сөп быһыылаах диэханыбыт. Кыраты киэҥ туттан этэр буоллаха дии. Онно итинник дьоннордоох буолан. Терентий Иванович курдук, Кривошапкин Иннокентий Захарович курдук ити улахан биһик краеведтардаах буоламмыт. Сөп, Софья Дмитриевна. Оттон ити инниккэппиттэр сөпкө этэллэр. Холобура, Терентий Иванович бу Эҥсиэли хочото диэн кинигэтэ научнай хабааннаах улахан монография диэн этэллэр дьити учуонайдар. Онон оттон биһиги бу Терентий Иванович өссө олоҕун, үлэтин үөрэтэн, кинини үйэтитэр сыалтан бэйэтин холобура олорбут, үлэлээбит нэһилиэгэр искибиэр тутан кини холобура үчүгэй искибиэр тутан андык скамейка олорор скульптуратын игин оҥоруохха сөптөөх дуу диэн холобура биһиги бу улуус аҕам саастаах дьонноро итинник этии киллэрэллэр уонна оттон оннук даҕаны буолуон сөптөөх диэммэ биһи холобура саныыбыт. Онтон улууспут дьаһалтата итини ылсан олоххо киллэриэ диэн биһиги оттон эрэллээхпит. Олус үчүгэй. От ити баарын этаа суппут олор ити хаҥа кинигэ тахыхтаах диэн. Переиздание диэбит. Аттан аха. Эҥсиэли хочотугар диэн кинигэтигэр переиздание Новосибирскай куоракка номнуо баран бэчээттэнэн Ити төһө тиражтаах? айаннаан иһэр. Ити интигэбит 200 тиражтаах буолар. Урут ити тахсыбыта Покровскай типографиятыр бастаан тахсыбыта диэн этэ. Онтон Нам типографиятыр үс тыһыынча экземплярынан тахсыбыт. Онтон кинигэ туттуллан алдьанан кээһэнэн иһин бир эргэрэр. Билигин буллаҕына икки сүүһүнэн таһаардыбыт. Оннуттан бу бүгүн бүгүҥҥү передачаҕа үрдээх элбэх үлэни ахтан аастыбыт дии. Ити ити кинигэлэри, итилэри барытын эмиэ былааҥҥа барытын холбоон таһаартарар, үйэтитэргэ үлэ барыахтаах. Оннуттан ити Александр Васильевич этэн аһарта бүгүн биһиги улууспут баһылыга Нам улууһугар краевед күнүн Терентий Иванович Замятин төрөөбүт күнүгэр чопчулаан краевед күнүн бэлиэтииргэ дьаһала таҕыста. Ититтэн улахан үйэтитиигэ олох улахан хардыы диэн көрөбүт. Уоннаттан Терентьевскай Терентий Иванович Замятинскай ааҕыылара республика таһымыгар тахсан билин юбилейный сылларга 5 сыл буола буола буолар була дии. Иннеттон кини итиннэ конференция кыттыбыт үлэлэрин эмиэ тиһэн хомурунньук быһыытынан эмиэ тахсыахтаахтар. Оннук. Хөп, онуттан Уонна диэхпин баар, холобура Терентий Иванович ити бастакы кинигэтэ 30 сыл буолан баран тахсар дии. Ол кини бартын үлэлэрин кичэйэн мунньан сылдьыбыт. Ол гынан баран хомойуох иһин ити Салбан нэһилиэгин кинигэтэ суруйбут кинигэтэ сүтэрэн тураллар. Хамаҕатта киэнини уларсалан баран эмиэ Төптөр тексербэтэх түгэннэрэ бар. Онтон бу кинигэтин кинигэ тахсыты материал бу Софья Дмитриевна Кэбээкэ бу материалын булан ылан аҕалан туохтаабыта. Онно ити кини холобура бу кинигэ тахсыытыгар кини бар протоколлар киһи протокола ааҕан киһи улаханнык астыммат. Кини бол бу протоколлары ааҕан туран эрэн киһи киһиэхэ интэриэһинэй буолуон курдук оҥорон бу маннык кинигэни таһаарар. Онно кини дьиҥнээх комсомол комсомол уонна партия тугун оскуолатын ааспыт буолан сүрдээх хорсун киһи дэтиэхэ. Холобура күһүн муус тыгырыы турдаҕына хайга барыахтаах киһини арыаллаан хаптаһыны уура-уура муус устун туоратан кэлбит холобура баар. Ону хайга бараар сылдьар киһи баҕар тимирэн да хаалыан баҕарыан сөп буолла. Сүрдээх уҥуоҕунан кыракынан баран сүрдээх хорсун санаалаах киһи этэ диэн да холобура билигин билбэт дьоннорго итинник түгэннэрин кэпсээн аһарыахха сөп. Хөп тугунуттан түмүк ханаа курдук этиэххэйиҥ. Кылгастык дьиэ кэргэнин туһунан эттэххэ Терентий Иванович оттон бэйэлэрэ ыал буолан бараннар эттэтэ оҕоломмуттар, онтон били оччотооҕу били ыарахан кэмнэргэ били бастакы оҕолоро олох кыра эрдэхтэринэ суох буолбуттар. Онтон кэнники бу бу бүгүҥҥү күҥҥэ оҕолоруттан бу кыыһа баар Замятина Лена Терентьевна кэргэнинэн Новикова буоллаа дии. Кэргэнэ Новиков Иван Степанович диэн. Ото ол кыыһа Лена Терентьевна бэйэтэ эмиэ бу аҕатын туйаҕын хатаран эмиэ экономист идэлээх. Отуттан тахха сыл экономистээтэ, стат управления үлэлээтэ статистикаҕа Намҥа. Онтон бу иллэрээ сыл бу Дьокуускайдааҕы федеральнай стат управлениеҕа киирэн билин үлэлии сылдьар. Отунан оттон эмиэ хайдара аһаабаны испэр астына саныыбын. Хайдара бу аҕатын удьуордаан эмиэ кини туйаҕын хатаран эрэр. Аҕата түрдүнтэн тахха сыл үлэлээбит буолаана кини уже 36 сыл курдук дьэ эмиэ үлэлээтэ. Онтон аҕатын туйаҕын хатарара чугаһаата аҕыйах сыл хаалла диэххэ сөп. Оннук, онтон кэргэнэ Новиков Иван Степанович эмиэ бу улууска, республика эмиэ киэҥник биллэр, көстөр режиссер, бэйэтэ Улан Үдэтээҕи театральнай институту бүтэрбит киһи. Онтон бу улууспут туох баар улахан тэрээһиннэрин, улахан юбилейный тэрээһиннэрин барытын режиссердаан театрализациятын барытын туруоран кини ыытааччы. Онон билин даҕаны бу культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар Афанасий Шестаков аатынан сынньалаҥ кииҥҥэ билин эмиэ үлэлии сылдьар. Икки оҕолоохтор кыыстара эмиэ Санкт-Петербургдааҕы искусство дизайн институтун бүтэрэн бүтэрбитэ. Онтон кэнники Герцены кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ, билигин преподаватель, учуутал идэлээх. Онтон уоллара буоллаҕына БСУФУну омук тылын бүтэрэн билигин ситиһиилээхтик Нам иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар омук тылын учууталынан эмиэ үлэлии сылдьар. Кэргэннээх, биир оҕолоох, биир оҕолоохтор. Онтон мин бэйэм туспунан этэр буоллахпына, кэргэним Замятина Лена Кирилловна начальнай кылаас учуутала. Оттон билин эмиэ уопуттаах өр сыл үлэлээбит уопуттаах учуутал диэххэ сөп. Оттон билин төрдүс кылаастары үөрэтэ сылдьар. Түөрт кыыстаахпыт, биир уоллаахпыт. Оттон оҕолорбут бары үлэһиттэр ситиһиилээхтик оттон этэҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ити ыччаттарбар кэс тылым диэҥҥэ кэннигэр олох маннык пууннарынан бу дуһуруйбут этэ. Чиэһинэй буолуохтааххын, кырдьыксыт буолуохтааххын, үлэһит буолуохтааххын диэн аны үрдээх элбэх бу пууннары хайаабыт этэ. Вот онон сиэттэрин оттон оҕолоро билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Хөп, дьэ, махтанабыт доҕоттор. Бүгүн бу курдук эһиги кэлэҥҥит Терентий Иванович туһунан сиһилии кэпсээбиккит ырыдаппыккытыгар, отон үтүө киһи умнуллубат, онон салгыы үйэтитии өттүгэр, бу тэрээһин өттүгэр эмиэ күскүлээн хамнаҥ диэн этэбит, айымньылаах үлэни-хамнаһы. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.